Herkese merhabalar. Magazin Haber kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün de sizlere Erkan, Merich ve Yagmur Oztürk'ten güzel görüntüler, yeni paylaşımlar sunacağım. Yazgı dizisinin başarılı partnerleri güzel görüntüleriyle, başarılı oyunculuklarıyla herkes tarafından çok beğenildi. Özel hayatta aşk yaşayan çifte kumrular yakında evleneceğini söylemiş. İki başarılı isimden güzel görüntüleri, mutlu paylaşımları izlemek için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.